ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa moʻaki ʻoatu he ngaahi polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke lava ke ʻoatu ai e polokalama ko ia ʻa Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ko ʻetau polokalama fakauike ʻoku ʻoatu maʻu pē mei heni, pea mo e faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻE kāinga, ʻoku fakatauange pē ʻoku kei ongo lelei atu pē kiate kimoutolu ʻetau polokalama pea mei heni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama ki ʻapi na. Fē pē ha feituʻu te ke toki fanongo ai ʻi he polokalama, ʻoku ma talitali loto fiefia kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione. Mou toki share pē ʻetau polokalama, ke tau ʻinasi kotoa pē ai. ʻI he hoʻatā ni foki, ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻE faifekau, ʻoku fiefia ke talitali lelei koe ʻi he polokalama he ʻaho ni. Pea ʻoku kātaki fakamolemole pē he ʻikai ke lava ʻeta polokalama ʻi he Pulelulu, ko e kiʻi fatongia fakafāmili. Ka ʻoku fakamālō atu hono tali ke ta hoko atu pē polokalama ʻi he ʻaho ni ke lava ke tau ʻinasi kotoa pē mo vahevahe ai, pea mo ʻeta kāinga ko ia ʻoku nau muimui mai ʻi he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. Fēfē hake faifekau, pea ʻoku fēfē hake ʻa Senē ʻAositelēlia ʻi he houa ni? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e ʻOtua Māfimafi, ʻe Tamai, pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene fakaʻatā kitaua ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ni ke hoko atu ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia ʻoku tau faʻa feʻinasiʻaki ai pea mo hotau kāinga Tonga. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi foki he faingamālie kuo maʻu ʻi he ʻaho ni, ʻe Solo, koeʻuhi ko e neongo ʻo naʻe fai e mohe tolo mei he taimi angamaheni, ka ʻoku hangē ko e lau ko e fāliunga ʻo natula ʻoku ʻikai ke tau puleʻi. Ko ia. Pea ʻoku tau tui leva ko tautolu, ʻoku tau kumi faingamālie, ko e hā ha kiʻi faingamālie ʻe tuku mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kia kitautolu, pea ko hotau fatongia ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e kiʻi taimi ko ia. ʻI he ʻaho ni Solo ko e fonua ni ʻoku laʻā lelei pē, pea tafitonga pē langi talu pē mei he maʻa hake ʻa e ʻaho, ka ko e mahino ʻaupito ʻa hono ʻea, ʻoku mau ʻosi ʻi he ʻunu atu ki loto ki he faʻahitaʻu momoko, pea ʻoku momoko e funga ʻo e fonua ʻe Solo. Ko e fāmili ʻe Solo ʻoku mau kei nofo pē ʻi he hōtele, ʻo hangē ko ia naʻa ta lave ki ai he polokalama ʻe ua mei heni, ʻi kuo ʻosi, kuo kamata ke nau ō mai ʻo fai ʻa e ngāue ki he kiʻi palepale, ka ʻoku toe tuʻu e ngāue ʻaneafi ʻo mahino eni Solo, ʻa ia ʻe Solo ko e mahuʻinga foki ʻo e ta vahevahe ʻi he ope ke ako ʻa e kakai mei he palopalema. Ke ako ʻa e kakai mei he palopalema. He ko e māmani faingataʻa ʻetau fononga tau mai ā, kuo sīsū e moʻui, pe kuo māʻoniʻoni e tangata. Ko ʻene tuʻu ko ia, naʻa ku lele atu he hoʻo e pongipongi ʻaneafi, ʻalu atu au ʻikai ke ʻi ai ha taha. Fakaʻohovale kiate au, ʻa tau ia ʻoku kei loka mai pē ʻapi ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha. Pea u fakaava ai pē au ia ʻa e palepale ʻo hū ki loto ʻo telefoni ki he tokotaha ngāue. Tala mai he tokotaha ngāue, ko e ʻuluaki ʻaho ko ē naʻe haʻu ai ʻo sio, ʻoku kehekehe ʻaupito, ʻaupito ʻa e mahuʻinga naʻe talaange ʻe he inisiua pea mo e lahi e ngāue ke fai ki he fale. Pea makatuʻunga ai ʻene fakakakato pē ʻe ia ʻa e ʻuluaki ʻaho, ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi tō ange ia. Ka naʻe ʻosi hanga ʻe ia vitioʻi kātoa, kātoa ʻa e ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi, ʻo ne seni ʻe ia ki he kautaha, ko e ʻa ē naʻe, ko e kautaha ia ʻoku nau fengāueʻaki mo e inisiua. ʻO ʻikai leva ke hanga ʻe he kautaha ko ia ʻo fai e foʻi ngāue Solo. Ka nau hanga ʻe nautolu ʻo paasi e foʻi ngāue ki he kautaha, ko e kiʻi kautaha ʻoku subcontractor kia nautolu. Pea haʻu leva e tokotaha ko ia ʻo ma fetaulaki pea u talaange, mālō pē eni kuo ke tō mai. Ka ʻoku ʻikai ke u loto ke ke hū ki fale. ʻUluaki, naʻa ku contract au pea mo e AJ Builder. ʻOku ʻikai ko e kautaha, ko haʻu mei he kautaha fē. Ko hono ʻuhinga, kapau te ke haʻu koe ʻo fai ha foʻi pauʻu, pe ko ha paʻusiʻi hoʻo ngāue, heʻikai ke ta tuʻu taua mo koe ʻo fakatonutonu fakalao. Sai. ʻAlu atu ko ia ʻoku tō lelei pē ia ki he tamasiʻi ngāue he ʻoku mahino ki ai, ko e seni ange ia ʻi he foʻi ngāue, ko ʻene haʻu ʻana mei he kautaha ko e subcontractor. Ka ko e faʻahinga meʻa eni ko ē ʻoku ou loto ko ē Solo naʻa ke toutou fakahua mai he tuai ʻa e ngāue, kau pē tuku pē ke tau teka pē, moʻoni pē le, tuku pē ke tau teka pē. Pea ʻoua ʻe fakakeʻi, he ʻoku ʻi ai honau ngaahi mafai mo honau ngaahi tuʻunga. Ka tau luelue koeʻuhi ke vakili mai e meʻa ko e moʻui taʻemāʻoniʻoni. Pea ko e tuʻu ia taimi ni Solo ki he ʻapi, foʻi ʻuluaki ʻaho pē naʻe fai e foʻi ngāue, tuʻu leva ia ʻaneafi, pea tuʻu mo e ʻaho ni. Ko e fuhu he taimi ni, ʻoku lolotonga fai fuhu he taimi ni. Ko e inisiua, pea mo e AJ Builder, pea mo e kau subcontractor. Pehē he subcontractor, siʻisiʻi ʻaupito e mahuʻinga ia ke nau fai ki he fale. Pehē leva he AJ Builder. Ko e paʻanga pē ena ʻoku ʻomai mei he inisiua. Heʻikai ke mau toe lava fakalahi ʻa e paʻanga. Pea pehē leva he inisiua, naʻe ʻuhinga ʻene siʻisiʻi ʻa e fakamahuʻinga, koeʻuhi ko e fehālaaki ʻa nautolu ko ē, ʻa e AJ Builder. ʻA ē naʻa nau ō ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo mai e maumau. Pea ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku nau fuhu nautolu he, ka te mau toe lōloa ki mautolu. Fua e mautolu, fuhu nautolu, fua e mautolu e hia. ʻA ia kuo pau ke mau toe hoko atu ha māhina ʻe taha he hōtele. ʻE Solo, ko e anga ia ʻo e fāliunga ko ē ʻoku fiemaʻu. ke tau hanga ʻo vakili ʻa e meʻa ko e taʻemāʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, pea ʻoku tau tui ki ai. ʻE Solo, ko e kiʻi ongoongo pē ia pea mei he ngāue ʻa e palopalema ʻoku huki ai e fāmili, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ka ʻoku fakamāfana pē ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai, Faifekau, mahino foki, he ʻikai ke fakaʻatā ʻa e ngaahi ngāue ke ia ko eni mo e ngaahi ngāue ʻuli ko eni ʻoku hū holo he kau ngāue. He ʻikai ke hanga he ʻOtua fakaʻatā e ngaahi meʻa ko ia, ko e ʻuhinga ki heʻene kakai, ko e ʻuhinga, kuo pau pē ke, hangē ko hoʻo talanoa, tau teka pē, kuo pau pē ke vakili kotoa pē ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki ki ʻolunga, kae lava ke fakakakato ka mou foki ki he ʻapi nofoʻanga. Faifekau, ʻi he uike kuo ʻosi he ta polokalama ko ia naʻe ʻi ai ʻa e fehuʻi, naʻe toki fai fehuʻi kimui, kuo ʻosi e polokalama pea ʻoku ou loto pē ke ʻoatu muʻa e foʻi fehuʻi ko ia, ke ta kiʻi kamata ʻaki he ʻaho ni kimuʻa ke ta foki ki he ta polokalama. ʻA ia ko e fehuʻi eni tokotaha ko Viliami ʻAkauʻola, ʻoku ne pehē, Faifekau, ʻoku kiʻi lahilahi hoʻo nofo ʻi he totonu ʻa e tangata, ka ko fē ʻoku mahuʻinga ange he totonu ʻa e tangata, pea mo e totonu ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi ia Faifekau ʻoku ʻoatu ke ta kiʻi kamata ai ʻi he ʻaho ni, kae tuku atu kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he fehuʻi kuo fai ʻe Viliami ʻAkauʻola, pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi pea mei he maama ʻo e Tohi Tapu. Ko ʻeku tui, ko e fehuʻi, ko e fehuʻi moʻoni, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke toe afe ʻa e fehuʻi ʻa hono ʻomai ke ʻoange ʻeku tali ʻo fakatatau ki he fakakaukau ʻo e totonu ʻa e tangata pea mo e totonu ʻa e ʻOtua. Pea ko e tali ko ē te u fai kia Viliami ʻAkauʻola, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ne muimuiʻi ʻa ʻeku fakamatala. Ko e ʻuluaki fehuʻi, ko fē totonu ʻa e tangata? Fehuʻi hono ua, ko fē totonu ʻa e ʻOtua? Sai, kapau leva ʻoku pulia ʻa e totonu ʻa e tangata, pe ʻoku hā mai e totonu ʻa e tangata he matelie, tonu pē ia. Ko e totonu ʻa e tangata kuo pau ke hā ia he ko e matelie, ko māmani ʻoku tau ʻi ai. Sai, ko e fehuʻi leva ʻe taha ki he tafaʻaki ko ē, ko fē totonu ʻa e ʻOtua? Ko hai ʻoku mamata ki he ʻOtua? Ko hai ʻoku sio ki he ʻOtua? ʻOsi tala mai ʻe Siope, ko e ʻaho ko ē te tau ʻi faʻitoka ai ʻo hili pea laku e efu ki he efuefu, ko e taimi ia te tau toki mātā ai ʻa ʻEloha. Sai. ʻOku ou feinga ke mahino kia Viliami, ko e ʻuhinga ia ʻa e Tohi Tapu ki he tangata, faʻahinga e tangata, ke nau tāmateʻi honau kita. Ko e taimi ko ē ʻoku mate ai hoto kita, ko e taimi ia ʻoku eʻa mai ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku moʻui hoku kita, ko e talanoa lōloa, ko e ʻuhinga lōloa, ke u pehē atu kuo u ʻosi fanauʻi foʻou, ʻosi ko ia ʻoku kei moʻui hoku kita ʻiate au. Ko e moʻui hoku kita, ko e fai tuʻutuʻuni ia ʻa e tangata. Ko e mate hoku kita, ko e hā mai ia e finangalo ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke na fakatou hā ʻi he taimi pē taha. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Ka fai tuʻutuʻuni e ʻOtua ʻia koe ka ʻoku moʻui ho kita, kuo pau pē ke ke fefusiaki koe. Pe te ke fai ki ho loto, ko e tangata ia. Ko hoʻo tui ia koe ki he politikale, ko hoʻo tui ia koe ki he ngāue ko ē ʻa e tangata. Pea kapau kuo mate ho kita, ka ke lea mai ʻi he mate ho kita, ko e ʻOtua ia. Pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou lea atu ʻaki ʻe au, ka kuo mate hoku kita, ko e ʻOtua ia ʻoku lea ʻiate au. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Ko hono ʻuhinga eni. Tala mai ange ʻe ha Kalisitiane, ko fē ʻOtua ʻa e lea ʻoku ke fai ki ai he ʻOtua. Ko e tali te ne kuo he ʻikai toe kehe ia, ʻe pehē mai. Ko e lea mai folofola ko e ʻOtua ia. Ko e lea mai hoku konisēnisi ko e ʻOtua ia. Pea vakai, ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai tautolu ke tāmateʻi hotau kita. Koeʻuhi ʻikai moʻui pē ʻOtua. Kae lava e ʻOtua ʻo fai tuʻutuʻuni ʻia kita, pea ko e tuʻutuʻuni ʻoku te lea ʻaki, neongo ʻete kei maʻu ʻa e kakano, ka kuo mate hoto kita, mo hoto loto taʻefieauna, mo hoto loto ko ē ke tuʻu pē ha ʻata, ko ʻene mate pē hoto kita, moʻui mai e ʻOtua, ʻo lea, pea folofola ʻia kita. Pea ko e meʻa ʻoku homo atu, hūfanga he fakatapu, mei hoto ngutu, ko e ʻOtua ia. Ko e meʻa ia ʻoku ui ʻe he kau Kalisitiane, ko e fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia kuo ke fai ki he fehuʻi ko eni naʻe fakahoko mai ʻe Viliami. ʻE Faifekau, ko e uike kuo ʻosi foki naʻa ta talanoa ai ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEfesō. ʻA ia ko e tohi ko eni naʻa ta talanoa pē ai he foʻi polokalama ko e uike kuo ʻosi. Ka ko e ʻaho ni te ta hiki mai leva ki he tohi ko ia ʻa Filipai. Pea ʻoku ou tui te u fakafoki atu kiate koe Faifekau, ke hoko atu he tohi ko ia ʻa Filipai. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi koeʻuhi ka ta hoko atu pē ʻi heʻeta polokalama ʻi he hangē ko ia kuo ke fakahoko mai, ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Filipai ʻi he Fuakava Foʻou, pe ko e Tohi Tapu. ʻA ia ko e tohi Filipai, ko e tohi Filipai, ko e ʻipiseli hangatonu ia ʻa Paula. Pea ko e tohi ko ia ʻa Paula, ko ʻene supiesi, pe ko ʻene kaveinga ki Filipai, ko e nofoʻia ʻe Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia e tohi ki Filipai. Ko e hanga ʻe Paula ʻo fakamatalaʻi ki he kāingalotu ʻo e kiʻi siasi ʻi Filipai, ʻa e mahuʻinga ke mou nofoʻia. ʻOku ʻikai ko e nofo tū mo lele. Pea ʻoku ʻikai ko e nofo hikihiki tēniti. Pea ʻoku ʻikai ko e nofo ʻi he feituʻu kehe, ʻi he taimi kehekehe. Ko e nofoʻia ʻe Kalaisi ʻa e moʻui ʻa e siasi. Hangē ko ia naʻa tau lave ki ai, ko e hā ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko e siasi, ko e siasi, ko ha falukunga kakai, pe ko ha kulupu, pe ko ha kominiti, ʻoku nau laumālie taha. Solo, ʻoku kamata hono fakamāʻopoʻopo e maau, mahino, melino, feʻofaʻaki mei hotau loto. Ko e mahuʻinga ia hotau loto, fanongo, ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e siasi. Ko e siasi, ko e fakakaukau taha, laumālie taha, loto taha, ngāue fakataha, tuʻu fakataha, ʻo tui taha ki ha kaveinga ngāue. Ko e ʻuhinga e foʻi lea siasi. Pea ko e tohi ko eni ʻa Paula ki Filipai, ko ʻene tohi ʻo fakamahino ki Filipai, ko e siasi ʻoku te nau maʻu ai ʻa Kalaisi. Ko e hā pē ha meʻa te nau fekumi kia Kalaisi, ʻa hono ʻulungaanga, ʻa ʻene tōʻonga moʻui, ʻe maʻu kotoa pē ia ʻi he siasi. ʻA ia ko e siasi ʻo Filipai naʻa ne fokotuʻu. Pea ko e fokotuʻu e siasi ko ia ʻi Filipai. Ko e ʻuhinga e foʻi tohi Filipai ko e nofoʻia ʻe Kalaisi. Sio ko ena. Pea ko Paula ʻaposetolo pē naʻa ne fatu ʻa e tohi ʻe Solo. Naʻe ʻikai ko ha pehē ko ha fatu e tohi mei ha tokotaha kehe. Ko e fatu hangatonu pē, ko e hiki hangatonu pē ʻe he nima ʻo Paula. Maʻu e tohi fakamoʻoni ko ia meia Filipai vahe 1 veesi 1. Filipai vahe 1 veesi 1, ʻa ia ʻoku pehē: Tuʻu ko kimaua Paula pea mo Tīmote, ko e ongo tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻema tohi ki he kāingalotu kotoa pē ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku nofo ʻi Filipai, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau pule, pea mo e kau akonaki. Mahino lelei ʻia Filipai vahe 1 veesi 1, tā ko Paula pē naʻa ne fai ʻa e fatu ʻa e tohi. Ko e taha, naʻe fatu ʻa e tohi ni pea mei he taʻu 63 TS. Taʻu 63 TS. Hili ʻa e pekia, lau mei ai e taʻu ʻe 63, pea fatu leva ʻe Paula ʻa e tohi ki Filipai. Naʻe fatu mei fē ʻa e tohi? Naʻe fatu mei fē ʻa e tohi? Ko e tohi Filipai, naʻe fatu hangatonu pē ia pea mei pilīsone. Pea ke hanga fakatokangaʻi, naʻe fatu hangatonu ʻa e tohi ko eni, faitohi pē ʻa Paula mei loto pilīsone, ʻa eni ʻoku hiki ʻi he Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki nofo pōpula ia ʻa Paula ʻi pilīsone. Manatuʻi naʻe tuʻo tolu ʻene nofo pilīsone. ʻUluaki ʻene nofo pilīsone, toe ʻalu ʻo fai ʻene ngāue fakamisinale, toe puke, ko e maumau lao, toe ʻave, ʻi hono malangaʻi pē ʻo Sīsū toetuʻu. Toe ʻave, ʻo fakahū pilīsone, pea ko e tohi Filipai ko ʻene fuofua nofo pilīsone ia. Pea ne fatu ai ʻa e tohi ko ia ʻoku ui ko e tohi ki he kāingalotu ʻi Filipai. Naʻe fai ʻa e tohi kia hai? Mahuʻinga ia ke tau ʻilo, ko e hā, ko hai e kakai naʻe fai ki ai e tohi. Pea ʻoku hā ʻi he fakamatala ʻo e fatu e tohi, naʻe fatu e tohi ki he kiʻi siasi ʻi Filipai pē. Ko e kiʻi siasi pē ko ē ʻi Filipai naʻe faitohi hangatonu pē ʻa Paula mei pilīsone ʻo ʻave ki he kiʻi siasi ʻi Filipai. Pea ko e fuofua ʻoku ʻi ai ʻa e hisitōlia ʻiloa ʻo e kiʻi siasi ʻe Solo ʻi Filipai. Ko e kiʻi siasi eni naʻe fuofua fokotuʻu ʻi he vāhenga ʻo Masitōnia pe ko ʻĒsia Minu. Manatuʻi e siasi ʻe fitu naʻe fokotuʻu takai ʻi he vāhenga Masitōnia ʻi ʻĒsia Minu, ko e siasi Filipai ko ia naʻe fuofua fokotuʻu ʻa e kiʻi siasi ko ia ʻi Filipai. Pea toki, ʻi he taimi ko eni naʻe fokotuʻu ai ʻa e siasi Filipai, ko e hili pē ia ʻa ʻene faitohi ʻa Paula ki ʻEfesō naʻa ta lave ki ai he uike kuo ʻosi. Ko e hili pē ia ʻene faitohi ko ē ʻo fatu ʻa e tohi ʻEfesō, pea ko hono ua eni, ko ʻene faitohi ki he kiʻi kāingalotu ʻi Filipai. Pea ko ʻene faitohi, naʻa ne fatu hangatonu pē, koeʻuhi pē ko e kiʻi kāingalotu ʻi Filipai. Pea ko e fuofua siasi pē eni naʻe ʻuluaki fokotuʻu ʻi ʻIulope. Kātoa, kātoa e ngaahi siasi ʻi ʻIulope, ko e ʻuluaki siasi eni naʻe fokotuʻu ʻa e siasi ʻi Filipai. Naʻe fokotuʻu e siasi he fononga fakamisinale ʻa Paula. Naʻe fai ʻoku maʻu ʻa e fakamoʻoni ko ia mei he tohi Ngāue vahe 16 veesi 9 ki he veesi 40. Pea naʻe ʻi ai ha toko tolu ai. Naʻe ʻi ai ha toko tolu ai, naʻe hili pē hono fokotuʻu e siasi, pea nau tafoki ai. Pea nau tafoki ai ʻo hoko ko e Kalisitiane. ʻUluaki, ko e fefine ko hono hingoa ko Litia. ʻOku hā he folofola ʻi he tohi Ngāue, ko e fefine tuitui tupenu eni. Ko e fefine naʻe ʻuluaki ului ʻi he fokotuʻu pē siasi ko ia ʻi Filipai. Pea ko hono ua, ko ha fefine Siu. Naʻa nau tafoki he malanga ʻa Paula, pea tafoki ai fefine, ʻa e fefine Siu ko eni, lolotonga ko e pōpula ia. Pea ko hono tolu, ko ha sōtia Loma. Lolotonga e malanga, pea ngaue e fuʻu ivi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatafoki ʻa e sōtia Loma ko eni. Pea ne fakafisi leva ke ne hoko ko e sōtia Loma, ka ne huʻi hono teunga, pea ne foki ʻo muimui he ngaahi malanga ʻa Paula. ʻOku tau sio ai ki he ola, ko e kaukau ola ʻa e kakai ʻoku ō holo mo e kosipeli ke nau liliu moʻui, mo liliu tōʻonga moʻui, mo liliu ʻulungaanga, pea hoko ia ko ha kakai ko e mateakiʻi ʻo e lotu fakakalisitiane. ʻOku tala ʻe he meʻa ni ko e kosipeli ʻa e faʻahinga kotoa pē. ʻI hono fakamāʻopoʻopo ʻa e supiesi ʻo e tohi Filipai, ʻoku nau pehē, ʻoku hangē ʻoku ʻalu ʻa e tohi ia Solo ʻoku meimei ʻalu fakamatala fakakosipeli. ʻO hangē ko e fakamatala ʻa Mātiu, Maʻake, Luke. Hangē ʻoku meimei fofoliga e fakamatala ʻo e hiki tohi, ʻo e ʻulungaanga e hiki tohi ʻe Paula e tohi Filipai, hangē ia ʻoku ʻalu fakakosipeli. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga e foʻi lea kosipeli? Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e kosipeli, ko e tala ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea naʻe ʻave ʻa e fakakaukau ko ia mo e faʻahinga kotoa pē, mo e kakai, mo e matakali kotoa pē, ʻo nau fai ʻa e fakakaukau ko ia ʻo muimui ofi ai, pea hoko ia ko e fuʻu liliu moʻui. ʻO tatau pē ʻi māmani, matakali Siu, pea mo ha toe matakali. Ko ʻene aʻu atu pē ʻa e faʻahinga ongoongo ʻoku fofoliga fakakosipeli, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai hano fuʻu ivi liliu moʻui. Ke ne hanga fakatafoki e tangata, pea mei he angahala, ka ne maʻu e moʻui ʻoku māʻoniʻoni. Ko e taha, ko e kau Filipai, ko e kolomotuʻa taha ia ʻi ʻĒsia Minu, ʻa Filipai. Fakatokangaʻi ʻoku ta hanga toʻo e ʻulungaanga kotoa e kiʻi potu tohi Filipai, neongo ko e foʻi vahe pē ʻe fā, ka ʻoku tau sio loloto ki he ʻuhinga naʻe nofo hifo ai ʻa Paula fai tohi ki ai. Ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻo e kosipeli, pea mo e fonua, mo hono piokalafi, mo hono hisitōlia, mo hono tukufakaholo, mo e hā fua e ngaahi ʻulungaanga faʻunga mei ai, ʻa e fuʻu kolo lahi ko eni ko Filipai, naʻe nofo hifo ʻa e ʻaposetolo, ʻo ne fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi tefitoʻi supiesi ko ia ke ne hanga ʻo hikiʻi ʻa Filipai ʻaki ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi ʻi he ʻuluaki siasi. Ko Filipai foki, ʻoku tuʻu fakatokelau hihifo ʻi he vahefonua ʻo Masitōnia. Ko e anga e tuʻu ʻa Filipai. ʻI he tuʻu ʻa Filipai fakasiokālafi, ʻoku tuʻu ia ʻo hanga ki he fakatokelau hihifo ʻo e vahefonua ko ia lahi taha ko ia ko Masitōnia. Ko e taha, ʻoku kau ʻa Filipai ʻi he kolo mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito he kuonga ʻa Paula ʻe Solo. Pea naʻe ʻiloa ʻa Filipai. Pea ko e taha eni he ngaahi meʻa naʻe ʻiloa ai ʻa Filipai. Naʻe ʻiloa ʻa Filipai he naʻe tuʻu ʻi he kolo ni ʻa e keliʻanga koula. Naʻe tuʻu ia ʻi Filipai. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe tuʻumālie ai ʻa e ʻēlia ʻo ʻĒsia Minu. Makatuʻunga he naʻe ofi ai ʻa Filipai, pea naʻe tuʻu ai ʻa e fuʻu keliʻanga koula lahi taha ʻi Masitōnia. Ko e hingoa kehe ia kimuʻa ʻe Solo. Naʻe ʻikai ko e Filipai, ko e hingoa ia kimui. Naʻe ʻi ai hono hingoa kehe ʻona kimuʻa. Naʻe aʻu mai ki he 356 KM, 356, ʻo e tafe mai pea mei he Fuakava Motuʻa. KM. Naʻe hanga ai ʻe he tangata toʻa ko ia ko Filipe ʻo Masitōnia. Ko e tamai ia ʻa ʻAlekisanita Lahi. ʻA ē naʻa ne tuʻi, ko e tuʻi Loma, ʻoku ʻiloa ko e tuʻi Loma. Naʻe hanga ai ʻe Filipe ʻo ikunaʻi. Hanga ai ʻo ne tauʻi ai ʻe ia ʻa e kolo ni ʻo ne maʻu, ʻo ne ikunaʻi. Pea talu ai ʻene tuʻutuʻuni ke hoko ʻa Filipai ko e kolonia ia ki Loma. Pea ʻoku kei kolonia ʻa Filipai ki Loma ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mei ai, ʻo fai mai ʻa e liliu ʻa e hingoa, ʻo toʻo leva ʻa e hingoa motuʻa. Kae ʻai fakahingoa foʻou ko Filipai. Ko e ʻuhinga e foʻi lea Filipai, ko e ohi mei he foʻi lea ko e Filipe. ʻA ē naʻa ne ikunaʻi ʻi he tau ko e foha ia ʻo ʻAlekisanita Lahi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi lea ko e Filipai. Ko e haʻu ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e Philip. ʻA ia ko e tuʻi ia ʻo Masitōnia, ʻa ia naʻa ne hanga tauʻi ʻa e kolo ni, pea ne hanga leva ʻo hilifaki e hingoa foʻou, ʻo fakatau hingoa ki he Philip, ki hono huafa. Pea mei ai naʻe fai ai e liliu hingoa, sio ko ena ʻoku ʻasi he fakamatala atu ko ia, ʻi he ʻo aʻu mai ki he taʻu lahi ʻi he 42 K.M., ne ikunaʻi ai ʻe he ʻemipola Loma ko ia ko ʻAkositō Sisa ʻo lau ʻa Filipai ko e kolonia ia ki Loma. Naʻe lau eni ko ha langilangi kāfakafa mo ha ngeia lahi moʻoni ʻa e ala mai ʻa Loma ʻo puke atu ʻa e kolo ko eni. He ko e kolo naʻe tuʻu ai ʻa e keliʻanga malala pea mo e mahu ʻo e fonua fakaematelia. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe lau ki ai ʻa e tohi, ko e ta ʻunuʻunu mai eni ki he foʻi vahe. Ko e ta ʻunuʻunu mai eni ki he fakaava e Tohi Tapu ka ta sio ki he vahe. Ko e siasi eni naʻe ʻofaʻi moʻoni he ʻaposetolo. Kātoa e ngaahi siasi ʻe fitu naʻe fokotuʻu ʻe Paula. ʻE Solo, ko e siasi eni naʻe kātoa ai hono mafuʻofa, ʻene ʻofaʻi e kiʻi siasi. Pea naʻe ʻi ai hono ʻuhinga, Solo. He ko e taimi kotoa pē naʻe fihia ai e ngāue fakaʻevangeliō ʻa Paula, ko ʻene fanongo pē ʻa Filipai, naʻa nau tānaki meʻaʻofa, ko e vala, ko e meʻatokoni, ʻo nau fekau ʻenau tangata ulana, ko ia ko ʻEpafalataito, ke ʻalu ki pilīsone ʻo Loma ʻo ʻave ko e tokoni mo e ʻofa ki he ʻaposetolo. Ko e taha e ʻulungaanga e kiʻi siasi ni, naʻe ʻikai ke nau hangē ko ʻEfesō. Pea naʻe ʻikai ke nau hangē ko Kalētia, ʻo afe ngofua holo. Ko e tuʻu e kiʻi kāingalotu ko eni naʻe foʻi malanga pē ko ē naʻe fai ʻe Paula ki he pekia mo e toetuʻu mo e hākeakiʻi ʻo Kalaisi, nofo nau fakataʻane leva e foʻi tui ko ia. Naʻe feinga atu ʻa e kau faiako loi, mo e kau Fālesi, pea mo kinautolu ʻa e kau faiako, pea mei he tafaʻaki ko ē ʻo e lao, ke liliu ʻa e kiʻi kāingalotu ni, naʻe ʻikai ke toe tali ʻe he kiʻi kāingalotu ni. Nofo taha pē nautolu ke fanongo ki he ʻaposetolo ko Paula. Ko e ʻuhinga ia naʻe fuʻu ʻofaʻi pehē ai ʻa e kiʻi siasi. Pea ʻikai ngata ai ʻe Solo, ko e taha, naʻe ʻikai teitei langaʻi ʻe he kau Kalisitiane ia ha feituʻu, ʻa e feituʻu ni, mo ha loto moʻua pe fakaloto hohaʻa ki he ʻaposetolo. Ka naʻa nau tauhi moʻoni ʻa e kosipeli, naʻe ʻikai ʻaupito haʻanau kiʻi malele ki he kau faiako ke ngalingali ʻoku nau tuʻu veiveiua holo. Nofo taha pē nautolu ke fanongo kia Paula. Ko e ʻuhinga ia naʻe fuʻu ʻofaʻi pehē ai ʻe Paula. ʻIkai ngata ai, ka naʻa nau tokanga taha pē kinautolu ke fakalato e ngaahi fiemaʻu ʻa e ʻaposetolo. ʻA ia, ko e tokangaekina ʻo e ngaahi siasi kehe, ka naʻe ʻikai tatau mo Filipai. Fakamatala ko eni ʻoku ta fai ko eni ʻoku maʻu ia ʻia Filipai vahe 4. Filipai vahe 4 veesi 15, pea mo e 16. Filipai vahe 4 veesi 18, ʻoku maʻu ai ʻa e meʻa ko eni. Naʻe mahino ʻaupito ia ʻi heʻenau fanongo, kuo ʻi pilīsone ʻa Paula, naʻa nau fekau atu leva ʻa ʻEpafalataito ko ha meʻaʻofa kiate ia ʻi he taimi kotoa pē. Ko ʻene hū pē ʻa Paula ki pilīsone, ʻalu ʻenau lana ʻo ʻave meʻaʻofa mo e meʻatokoni ke tokoniʻi ʻa e ʻaposetolo. Naʻe meimei pekia heni, meimei hoko heni fakatuʻutāmaki lahi ki he tangata ulana, ʻa ʻEpafalataito. He naʻe puke lahi ia heʻene ʻalu ko eni ʻo ʻave ʻa e meʻa hū ki pilīsone, pea naʻe tuʻia ai hono mahaki, pea naʻe tauhi pē ʻe he ʻaposetolo ʻi he feituʻu ko ē naʻe tuʻu ai e pilīsone. Naʻe toki sai ʻo malele, pea toki maʻu ʻa e moʻui, pea tuʻutuʻuni ʻe Paula ke ne foki mo e tali ʻo e tohi ko ē naʻe ʻomai mei he kāingalotu Filipai. Pea ne hanga leva ʻo fai e tohi ko ia. Ko e ngaahi tohi naʻa ne ʻave ʻe Solo. Naʻa ne hanga, naʻe vahe fā lalahi pē, vahe fā lalahi pē. ʻA ia te ta lave ki ai. ʻUluaki ko e fakamālō ki he kakai heʻenau meʻaʻofa. Ua, fakahā kiate kinautolu ʻene toetuʻu, ʻene teuteu ke ʻaʻahi atu. Ko e ua ia, Ko e fakahā atu ʻe Paula, ko ʻene mavahe pē mei he vīsone, kuo pau ke foki atu, ke ʻalu atu ʻo sio kia kinautolu e kiʻi kāingalotu Filipai. Tolu e kaveinga, ko e tokanga, koeʻuhi ko e kau faiako loi. ʻOku ʻikai pē tuku ʻa e feinga atu ʻa Paula ke mou tokangaʻi ʻa e fili, ko e kau faiako loi, ko kinautolu e kau kākā, ko kinautolu fou mai he lao, kinautolu. Tokanga ki hoʻomou moʻui, ʻo fatu hoʻomou moʻui he uho ʻo e pekia pea mo e toetuʻu, ko e moʻui ʻofa, moʻui fakamelino, moʻui anga kātaki, moʻui anga fakamaʻumaʻu. Pea ko e poini hono fā, naʻe ʻuhinga ai hono vahe lalahi e foʻi tohi Filipai, ko e kole ki he ongo finemātuʻa ʻo e siasi, ke na kaungā ngāue fakataha muʻa mo e ʻEiki, pea ke na fakaongoongo kakato, koeʻuhi ko e takimuʻa lotu, he ʻoku teʻeki ai ke aʻu atu e ʻaposetolo. Koeʻuhi ka nau feohi, ke nau tokangaekina ʻa e ongo fefine ko ia, ʻoku na tuʻu hake ʻo pole, ke na kau ʻi hono leleakiʻi e ama ʻo e kosipeli. Ko e foʻi vahe lalahi ia ʻe fā e tohi Filipai. Fakamālō ki he kakai heʻenau meʻaʻofa, fakahā kiate kinautolu ʻene teuteu ke ʻaʻahi atu, fakatokanga koeʻuhi ko e kau faiako loi, pea mo ʻene kole ki he ongo fefine ko ia ke nau tokanga ki he, ʻa e siasi ki he ongo finemātuʻa ko ia ʻa Litia, pea mo e tokotaha ko ia naʻe tuʻu hake ke na malangaʻi ʻa e kosipeli. Ko e uho loloto ke fakakaukau ki ai. Fakatokangaʻi ange. Ko e nofoʻia ʻe Kalaisi ʻa e siasi, pe ko e aʻusia ʻa e Kalisitiane ʻa e moʻui fiefia. ʻI he tohi Filipai ʻe Solo, ko e tohi ʻoku fakamatala kātoa pē foʻi vahe ʻe fā ki he moʻui fakaeloto, moʻui fakafiefia. Pea fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e potu tohi ʻoku ne fakahā mai, ʻoku ne hanga fakahā mai, mou fiefia ki he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Naʻe tokanga Paula ke fakafiefiaʻi e kiʻi kāingalotu, ʻo aʻu ki he taimi ʻoku huki ai e faingataʻa pe hoko mai faingataʻa, hoko mai e fakatanga pea mo e mate pea mo e fakaʻauha mo e fakalavea mo e hā fua. Tokanga pē ʻa Paula ke mou tali kotoa ʻaki e moʻui nonga, moʻui fiemālie, mo e moʻui fiefia, mo e moʻui fakamolemole. Ko e kātoa tohi Filipai Solo ko hono kī mei he vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu, vahe fā. Ko e master key e tohi Filipai ʻoku ʻia Filipai vahe ʻuluaki veesi 3 mo e 4. Ko e fakaʻosi, ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ʻi he tohi Filipai, ko e uho ia e tohi Filipai, ko ʻene uki ʻa e kiʻi siasi ke mou moʻui fiefia. Ko e ngaahi vahevahe lalahi ia ʻo e tohi Filipai. Pea kapau te ta toe foki hifo ke ta hanga slice, pe te ta toe hanga ʻo veteki ke movete ʻa e foʻi fai, ʻa e foʻi kātoa, ʻa e foʻi vahe ʻe fā. Te ta sio leva ai ki he vahevahe lalahi ko ia, ʻa ia ʻoku ʻi he tuʻunga ia ko eni, foʻi tuʻunga pē fā. Vahe ʻuluaki, fiefia ʻi he lalaka ʻa e kosipeli ki muʻa. Vahe ua, fiefia ʻi he ngāue mateaki līʻoa. Vahe tolu, fiefia ʻi he tokotaha taau. Sio ki he mahuʻinga e tokotaha taau, Solo. Tā ko e meʻa ia ke tau fiefia ai ko e tokotaha ʻoku taau. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiefia he tokotaha taʻetaau. Ko e fakamanatu ia ʻa e ʻaposetolo. Pea ko e vahe fakaʻosi leva, fiefia ʻi he nonga ʻa e ʻOtua. Te u toe ʻai atu, Solo. Fiefia ʻi he kosipeli heʻene lalaka ki muʻa. Ua, vahe ua, fiefia ʻi he mateakiʻi līʻoa, pe ko e mate ki ai ʻi he līʻoa ʻo ʻete ngāue fakamisiona. Tolu, tokotaha ʻoku taau, fai ki ai fiefia. Tokotaha taʻetaau, siʻaki. ʻOua te ke fiefia ʻi he taʻetotonu. Pea ʻi he vahe fā, ko e nonga ʻa e ʻOtua te tau toki fetaulaki mo ia ʻi he taau ʻa e moʻui pea mo e ʻulungaanga. Ko ʻene kātoa ia ʻa e foʻi fā ʻe Solo ʻo e fā ʻi kosipeli. Ka ʻe Solo kau tuku atu ai pē mo ʻetau potu tohi, mei he tohi Filipai kotoa pē, pea ta toki fakaʻosi ai pē. ʻUluaki, ʻe Filipai vahe 1 veesi 1. Tuhu ko kimaua ʻa Paula pea mo Tīmote, ko e ongo tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻema tohi ki he kaungālotu kotoa pē ʻoku ʻo Kalaisi Sīsū, ʻoku nofo ʻi Filipai, ʻumaʻā ʻa e kau faifekau pule mo e kau akonaki. Filipai vahe 2 veesi 1. Ko ia, manatuʻi ko e vahe 2 eni ʻoku ta fakamoʻoni mei ai. He ʻoku vahe ʻoku fā pē. Ko e ʻuluaki ē, Filipai vahe 1 veesi 1. Ko Filipai vahe 2 eni ʻoku ta fakamoʻoni mei ai, ko Filipai vahe 2 veesi 1. Ko ia, kapau ʻoku ʻi ai hamou akonaki ʻia Kalaisi, kapau ʻoku ʻi ai hamou fiemālie mei he ʻofa, kapau ʻoku ʻi ai hamou feohi ʻi he Laumālie, kapau ʻoku mou ngāue homou fatu ʻi he ʻofa, pea ʻai haʻamou fai meesi, ke mou fakakakato ʻeku fiefia ʻi homou loto kotoa pē. Filipai vahe 3, ʻa ia ko e vahe 3 ia ʻoku ta fakamoʻoni mei ai, toʻo mai ʻa Filipai vahe 1, ʻa e vahe 3 veesi 1. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni siʻoku kāinga, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko ʻeku tohi fakafanafana pehē, pehē atu, talaʻehai ko ha meʻa fakafiu kiate au, pea ko e tuʻu homou lā mo e poupou. Pea ʻi he vahe fakaʻosi leva, ʻa ia ko e vahe 4 ia, Filipai vahe 4 veesi 1. Ko ia siʻoku kāinga, ʻa ia ʻoku ou ʻofa mo holi ki ai, ko siʻoku fiefiaʻanga mo kalauni, ke pehē hoʻomou tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki, siʻoku ʻofaʻanga. ʻOku ʻi ai e fakamoʻoni pea mei ai ʻi he veesi 4, Filipai vahe 4 veesi 4, mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio kau toe ʻai atu, mou fiefia. Fakamoʻoni mei he vahe 4, Filipai vahe 4 veesi 8, ko ʻeku lea fakaʻosi kāinga, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku ongoongo lelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. Filipai vahe 1 veesi 21. He ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui, ko Kalaisi ʻatā, pea ko ʻete pekia, ko e ʻāsili hoto fakakoloa. Solo, ko e vaʻa hala eni ke fonongaʻi he Kalisitiane. Ke ne aʻusia ha taimi kuo fehangahangai ai mo e mate, pea ongo mai ʻa e talaloto loloto ko ena. He ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui ko Kalaisi ʻatā. ʻIkai toe ʻi ai ha tafaʻaki ia ʻe toe fakaemāmani. Kalaisi ʻe lea, Kalaisi ʻe sio, Kalaisi ʻe fanongo, Kalaisi ʻete tali fehuʻi, Kalaisi ʻete fakamoʻoni, Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē. Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku ou mafei ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau au. Ko e taimi ko ē ʻoku nofo maʻu ai hotau ʻatamai ʻia Kalaisi, pea toki hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻomai ʻa e ivi ikuna ke te lea, fakakaukau, ngāue, ko e hā ha meʻa ʻoku te fai. Neongo ʻoku mālohi e fili mo e tēvolo ʻi he māmani ko eni, pea mo Sētane, ka ʻe toho kotoa pē ki hoto lalo vaʻe ʻi he funga ʻo e mafi mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula heʻene talaloto, ʻoku ou mafei ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau au. He ko ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻikai ko Sione, pe ko Tēvita, pe ko Mele, pe ko ʻAna, ko ʻeku fakakaukau ʻoku haʻu ia meia Kalaisi. Filipai vahe 4, veesi 23, tāpuni ʻaki e tohi Filipai, pea ko ʻene lava kakato ia heʻeta polokalama. Filipai vahe 4 veesi 23. Pea ko e tāpuni ia ʻene tohi, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ke ʻi homou laumālie ia, kau fanongo. ʻĒmeni. Ko e ngataʻanga ia ʻo e tohi Filipai. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui mahalo ko e taha eni e ngaahi taimi mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻeta polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione. ʻA e taimi ko eni ʻoku ta lele mai ʻi he folofola, he ko e taumuʻa foki e polokalama ʻoku ta fononga maʻu pē ʻe Faifekau ʻi he folofola, fakahoa e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu. Ko eni ʻoku ta haʻu meimei ko e foʻi tohi pē eni ʻe taha he fanga kiʻi tohi ko eni he Fuakava Foʻou. Meimei foʻi tohi pē taha ʻeta polokalama. Mahino ʻaupito mo hoʻo hanga ʻo ʻomai hano toʻo konga lalahi mai ʻa e ngaahi tohi ko eni. Pea ʻoku kau eni e tohi fakafiefia eni ʻoku fanongo ki ai hoʻo fakamatala. Ngaahi vahe lalahi ʻe fā, uki pē kitautolu ke tau moʻui fiefia. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe tautolu Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ka ko e feinga ke tau moʻui fiefia. Pea talamai foki he kau toketā Faifekau ko e moʻui fiefia ʻoku ne hanga ʻai kita ke te moʻui lelei mo te moʻui fuoloa, ē? ʻĒmeni, ʻēmeni. Tau atu ko e ko ha, ʻoku ʻikai ko ha lau pē ʻa e toketā, ka ko ena ʻe ʻosi ʻomai pē ʻa e uki pē ʻa e tohi ia ko eni ko e ʻomai pē ia ʻi he tohi ko eni ʻoku ke talanoa ki ai Filipai. ʻOsi uki kātoa mai pē ngaahi fakakaukau ke tau fiefia. Fiefia he ngaahi mateaki mo e fiefia he moʻui taau, pea fiefia he nonga ʻa e ʻOtua. ʻE Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō ʻi he vahevahe lelei ko eni ʻoku ke fai ʻi he tohi ko eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu ha fehuʻi mai ke ʻoatu he taimi ni, ʻi he vahaʻa ko eni, ka ʻoku ou ʻoatu kiate koe ke fai ʻeta fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou tui ʻoku taimi lelei ʻaupito pē ia ke ke fai ai e fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ta foki ke fakamāʻopoʻopo ʻi he konga fakaʻosi ʻo ʻeta polokalama angamaheni. ʻA ia, manatuʻi, ko e polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa ta ngata foki ʻi he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e Tama Tuʻi ke veteki ʻa e Kolisi ko Tupou. Naʻa ta ngata ai ʻi he uike kuo ʻosi, pea ko ʻeta hoko atu eni ʻi he fakamāʻopoʻopo pē ʻi he kiʻi piokalafi ko ia ʻa e mahuʻinga ʻe Solo ʻo e ʻoua naʻa tau sio kehe pea mei he ʻaneafi. Ko e toʻutangata ʻo e ʻaho ni Solo, kuo nau feinga kinautolu ke nau shortcut. Feinga kinautolu ke nau fokotuʻu meʻa foʻou. Feinga kinautolu ke nau lau, ke nau kamataʻi ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e fonua. Ka heʻikai malava ia Solo, ʻo kapau ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hifoaki mei he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ia naʻe fononga lōloa ai e kau ʻIsileli he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi neongo ko e kiʻi vaʻahala ʻe uike pē ʻe tolu ʻenau fononga pea nau aʻu. Ka naʻa nau ʻalu takai, ka nau, ko e recycle. Ka nau fononga takai ko hono ʻauhani kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea naʻe mahino pē ia he fakaʻosiʻosi ʻenau fononga, naʻe ʻosi kotoa ʻa e kakai naʻa nau kamata e fononga pea mei ʻIsipite, pea hoko atu ia he toʻutangata foʻou, ʻa e tūʻuta ki he fonua foʻou, ʻa ia ko e Kēnani pea mo e fonua ʻo e talaʻofa. Kae kehe, ko e ta lave ki ai koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fakatanga lotu. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ke tau fakamāuʻi ai ʻe tautolu ha taha, pe tau fakamāuʻi. ʻOku kei moʻoni pē ʻa e folofola Solo, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. Ko e mahuʻinga ia ko ē ke te tokanga ki he tenga ʻoku te tō. ʻO tatau pē ʻi heʻete fānau, tenga ʻoku te tō he fāmili, tenga ʻoku te tō he fonua, he puleʻanga, tenga ʻoku te tō he siasi, nautolu e kau taki lotu. Ko e tenga ʻe tō, ko ia pē ʻe tupu ʻi he siasi. He ko e lau ia ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ko e lau ia ʻa ha tangata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta toʻo mai ai ʻa e foʻi fakatanga lotu. Ko hono ʻuhinga he ko e tenga naʻe tō. Ka ko e fakaʻamu ke tau lava ʻo ʻilo e fua kovi, pea ʻoua toe tō e tenga ko ia. Ka tau tō ha tenga lelei, koeʻuhi ko ʻetau fānau, pea mo e kahaʻu. Sai, ka ta hoko atu ki he ki he polokalama ko ia ʻo e fakamāʻopoʻopo. Ko e talaloto ʻa Misa Molitoni ki he mafasia ʻa hono ʻatamai pea mo hono loto, he ko e fuʻu tāoʻo moʻoni eni ʻoku fepaki pea mo e faifekau ko ia ko Toketā Misa Molitoni. Pea ko e oʻo ʻa e fuʻu tā ko eni ki heʻene moʻui, ko hono ʻuhinga, he ko e kole ʻa e tuʻi kia Misa Molitoni ke fokotuʻu muʻa ha kolisi, ʻo fokotuʻu ai Kolisi ko Tupou. ʻIkai ko ia, Solo? Ko ia. Pea ʻosi hono fokotuʻu, pea moʻui e siasi, ʻi ai mo hono kau faiako, haʻu e maama pea mo e akoʻi e toʻu tangata, ke fakamaama e fonua, toe ʻoatu e foʻi ʻota, pe ko e foʻi tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi, ke veteki pea tāpuni. Ko e meʻa ena ʻe mafasia lahi ai ʻa e laumālie ʻo e tangata misinale ʻiloa mo ongoongoa ko eni, ko Misa Molitoni. Mafasia hono loto. He kapau ʻe tāpuni e ʻapiako, ko e mole kotoa ia ʻa e lelei, ko e mole ia e maama, pe ko e mole ia e moʻui ʻo e kakai naʻe ʻosi kamata ke nau maʻu e maama ʻi he fonua. ʻE toe foki e fonua ki he lao fakaleveleva fakavaotā, ko e pule pē ʻa e mālohi. Ka naʻe ʻikai ʻi he laumālie ʻo Misa Molitoni. Ko e taha, naʻe toe kole foki ʻe he tuʻi kiate ia ke fokotuʻu ʻa e kolisi, pea ʻi he taimi tatau pē, kuo ne toe hanga ʻe ia ʻo fai e foʻi tuʻutuʻuni ke veteki. ʻE Solo, ko e meʻa fakamanavahē mo fakalilifu e feongoʻaki mai ʻa e feituʻu kehekehe. Naʻe ʻikai ko Tonga pē, ka kuo feongoʻaki e feituʻu kehekehe ʻa e mafi ko ia ke taʻofi ʻa e maama ko ia e lotu, naʻe hake mo e siʻi kau muli, ko e kau misinale, ʻa ia naʻe ʻosi ai maamangia e fonua. Fakalilifu ʻaupito, pea fakamanavahē ʻa hono ngaohikoviʻi kinautolu. Naʻe kei pipiki pē ʻa e kakai heʻenau tui ke fai tuʻutuʻuni honau konisēnisi, mahuʻinga pē ke nau piki ki he Siasi Uēsiliana, he naʻa nau maʻu e moʻui meia Sīsū Kalaisi, naʻe fakafou mai he kau misinale mei he Siasi Uēsiliana. Naʻe fakamatala he tangata ko Tōmasi Fakaʻiloa Tonga, pea mei Lifuka, Haʻapai, ʻa e fakamamahi naʻe fai ki he kau Uēsiliana ʻi Lifuka ʻi Fēpueli 1887. Naʻe fai honau fakafehuʻi ʻi he fale pule, fakapuleʻanga. Pea hili honau fakaʻekeʻeke, naʻe fakaava leva ha ongo matapā ʻe ua. Ko kinautolu ʻoku nau ʻi he Siasi Tauʻatāina, pea nau hū nautolu he matapā ʻe taha. Ko kinautolu pē ʻoku kei pipiki ki he Uēsiliana, pea nau hū nautolu he matapā ʻe taha. ʻI he taimi ko ē naʻe hū atu ai ʻa e kau Uēsiliana, ʻosi laine mai ʻa e kau sōtia, mo ʻenau ngaahi meʻafana, pea mo e ngaahi meʻa ke fai ʻaki honau fakamamahiʻi, ko e ʻakau mo e hā fua, ke tā mo haha ʻaki ʻa e kau Uēsiliana. ʻI he matapā ko ia naʻe fakahū ai ʻa e kau Uēsiliana. ʻOsi tuʻu mai ai e kau sōtia ia. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ko hono fakamamahiʻi kinautolu. Tā pē mo e ʻeke, te ke Tauʻatāina pe te ke Uēsiliana. Te ke Tauʻatāina pe te ke Uēsiliana. Ko kinautolu eni naʻe kau takimuʻa ʻa e foʻi toko valu ʻi he haha ko ia, he hū he matapā e kau Uēsiliana. ʻUluaki ko Tōmasi, ua ko Tonu, tangata ko Tonu, tolu ko e tangata ko Viliami, fā ko e tangata ko Tīmote, nima ko e tangata ko Uikilifi, ono ko e tangata ko Peni, fitu ko e tangata ko ʻUluaki, pea ko hono valu ko e tangata ko Vea. Ko kinautolu e foʻi toko valu ko eni, naʻa nau hū he matapā ʻenau fai tuʻutuʻuni talangofua ko honau konisēnisi, te nau kei pipiki ki he siasi naʻe maʻu ai e moʻui, ka ko e Siasi Uēsiliana. Pea ko honau ikuʻanga ena, ko hono haha, ko hono tā fakamamahiʻi, Hoka ʻaki kinautolu e ngaahi fuʻu pati e meʻafana. Faifai pea aʻu atu ki Lifuka ʻa e kōvana ko ia ʻo Niuatoputapu. ʻO toe fakatahaʻi e kau Uēsiliana, ko e feinga pē ke liliu, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha Uēsiliana. Ko e feinga pē ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha Uēsiliana. ʻE toe aʻu atu ʻa e kōvana ko ia ʻo Niuatoputapu ki Lifuka pē. ʻO toe fakafehuʻi. Pea ko kinautolu ko ē naʻe kei Uēsiliana, naʻe feʻunga kātoa ia mo e toko 30. Lau fakataha, ʻa e tangata, mo e fafine, pea mo e fānau. Feʻunga mo e toko 30. Naʻe tuʻutuʻuni leva kinautolu ke fakahū kātoa kinautolu ʻo fakangāue pōpulaʻi. Pea naʻe fakahū kinautolu ʻo ngāue pōpula ʻi ha kiʻi fale. Ko e kiʻi fale kapa pē. Ko e lahi ʻo e loki, naʻe fute pē ʻe 20. Pe ko e mita ʻe 6 poini, pea mo e poini ʻe 10. Pe ko e mita ʻe 6, ʻa ia ko e fālahi pē ia, ko e lōloa pē ia ki loki, ko e fute ʻe 20. Pea ko e lōloa leva hono maau kupu ko e mita ʻe 16. Pea naʻe fakahū kinautolu ʻo tuku ai. ʻA e toko 30 ko eni. Feʻunga mo e ʻaho ʻe fitu, Solo. ʻA e nofo feʻefihi ko eni ʻi he ʻaho ʻe fitu. Ko hono faʻo fakamālohiʻi kinautolu ke fakapōpulaʻi, ke nau liliu ʻenau fakakaukau mo ʻenau kaveinga ki he tauʻatāina pea toki tukuange kinautolu. Pea ke fakafuofua ki he fuʻu toko 30 ko eni, ʻaho ʻe fitu mo e pō ʻe fitu, ʻenau nofo fehilihiliʻi ʻi he kiʻi loki, naʻe mita pē 20 lōloa pea mita ʻe 16 maau kupu. Nau nofo ai he ʻaho ʻe fitu mo e pō ʻe fitu. Naʻe ui eni ʻe Solo ʻi he nusipepa ʻa e kau papālangi. Pea mo e ongoongo fakamāmani lahi, naʻe ʻiloa ʻa e foʻi meʻa ko eni. Naʻe ʻiloa ʻa e foʻi fakamamahi ko eni ʻi māmani. Pea naʻe lele ia he nusipepa pea mo e ongoongo fakamāmani lahi ʻa e mītia. ʻO nau hanga fakahingoa ai ʻa e foʻi fakamamahi ko eni ko e Black Hole of Calcutta. Ko e ʻuhinga ia ki he foʻi fakamamahi ko eni, pea ʻoku kei ʻiloa he hisitōlia ʻi māmani ʻa e foʻi fakamamahi ko eni naʻe fai ko e Black Hole of Calcutta. Ko e fakamoʻoni fakalaumālie ki he kātoa kātoa ʻo ʻeta polokalama ki he ngaahi fakamamahi ko eni, Solo. Pea moʻoni leva lea ʻa Doctor Moulton, pea mei he himi 582 ʻa e Uēsiliana, ʻoku mau ʻilo ʻEiki ko homau nafa ia ke hanganaki sivi he taimi fua pē. Pea naʻa mo hoʻo fanga pele heʻikai siʻi lākai, kae fai pē homau ʻeke ʻo tō ʻa e ʻahiʻahi. Ko e fakamoʻoni ia ʻa kinautolu ko eni naʻe fakamamahiʻi ko eni ʻi Lifuka ʻi Haʻapai. ʻE moʻoni leva lea ʻa Doctor Moulton ʻi he himi 582 veesi 4. ʻOku mau fakaʻamu ke ʻoua toe feia ha lea, ha fakakaukau, ha ngāue ʻoku hia ke tā pē ʻa e tefito ʻa e aka ʻo e kovi, ʻa e angahala ʻoku lilo ha holi ʻoku toi. Ko e kau maʻata, ko e lilingiʻanga honau toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Ke tupu mo fua lelei ai e lotu faka-Kalisitiane ʻi he fonua ʻo Tupou pea mo houʻeiki. Ko kinautolu eni e kau mateaki mo e kau maʻata naʻe līʻoa ʻi he 1887. Ko e fānau ako Kolisi ko Tupou naʻe fai honau fakamamahi pea tāpuni e ʻapiako. Ko e toko 30 naʻe fakahū pilīsone ʻi ha fale kapa ʻi ha ʻaho ʻe fitu mo ha pō ʻe fitu. Ko e toko valu naʻa nau hū ʻi he matapā ʻo e Uēsiliana, kae tā mo haha mo hoka ʻaki kinautolu ʻaki e pati ʻo e ngaahi meʻafana. Pea mo kinautolu ʻa e foʻi toko valu ko ia, hoʻata mai ai ʻa Tōmasi, ko Tonu, ko Viliami, Tīmote, Uikilifi, Peni, ʻUluaki, pea mo Vea. Ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula e lotu faka-Kalisitiane. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea ʻetau polokalama. Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, fakakakato ʻeta polokalama, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō lahi atu he lava lelei ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu e kāinga ʻi hoʻomou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike ni. Tau toe hoko atu pē ʻetau polokalama ʻi he taimi hoko ʻa e taha, Pulelulu uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.